Hola, soy Mosco, el dron de Ecolago. Hoy te doy un tour VIP por Ecolago. Arrancamos en la entrada con caseta de seguridad. Me meto por la calle principal, sobrevolando los lotes, y no puedo evitar imaginar cuál será el tuyo. Llego a la terraza recreativa y ¡wow! ¡Qué vista! Juegos infantiles con hermosas zonas verdes. Y una paz que hasta a mí me dan ganas de aterrizar. Pero no me podía ir sin mi toma estrella. Subo el vuelo y te muestro Ecolago en todo su esplendor, con el lago de Cachí brillando al fondo. ¿Querés verlo en persona? A solo 12 kilómetros de Cartago y a años luz del estrés. Yo ya lo recorrí. Ahora te toca a ti.